iwe chakwera utapereka 500,000 imene kwa makolo anawo kuti akule fertilizer chipa ana wasanga samalide kunjinji dowa kasungu makolo adzali mafoja ochuluka ndikuagulisa ku auction adzatenga ndalama ndikusunga kwa account kuti mwana akakula aphunzire. Koma iwe zona ukutenga ndalama kusunga kwa account number 1 kuti chimwendo akagule poloti ndeka shigetiyo. President ameneyu ndikabe makuponi amukanika ma driving license anasiya kupanga makhadi akupeka chipepala ngati school report. Anthu akulipira ndalama zambiri ku traffic koma akupeka school report ngati ana primary. Ndiye atalephera kukwaniritsa zimene anaonjeza ovota 2020 waganiza kuti alonjeza anosabadwa mwana wakhanda kupasidwa 500,000 nkanthu kuti pamene posibali bwino kodi mukundimva kuleba uko pacha kuti papo